Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo tuir kultura hamulak liuhusi baku tasu hasoru eklipse solár. Kinta-feira, loron 20 fulan Abríl tinan 2023, bainhira akontese loromatan nakukun. Xefe Estadu ne'e baku tasu hodi husu loromatan labele lakon tanba povu Timor sei presiza moris. Akompaña husi astrónomu husi España, hahú husi dadeer monta ekipamentu espesífiku ba fenómenu naturál ne'e iha Palásiu Prezidensiál oin para bele observa direta eklipse solár ne'e. Nune'e Prezidente Repúblika akompaña husi funsionáriu prezidensiál nian hamutuk ho jornalista sira hodi asiste fenómenu ida-ne'e. Xefe Estadu hateten baku tasu ne'e hanesan kultura ida ne'ebé beiala sira husik hela bainhira akontese fenómenu naturál hanesan ne'e para salva mundu. Maibé ha'u hatete ba internasionál sira hotu. Ami maka Timor mak salva mundu. Tanba timoroan sira baku kalen, hakilar, reza, hatete ba loron, ba fulan. Ami iha ne'e, ami iha ne'e, ami moris hela, moris hela, labele bá, labele bá. Entaun ne'e maka depois loron fulan fahe malu tiha. Se lae hametin ne'ebá de'it, entaun mundu matur. I entaun Timor maka, kuandu eklipse fulan, Timor salva mundu. Eklipse solár, salva liután, tanba perigozu liután. Eklipse solár konsege duni akontese ohin loron, maibé maka'as liu iha Kom munisípiu Lautém no iha Beasu munisípiu Viqueque, enkuantu iha Dili ladún. Sin, sei halo buat ida para marka ida-ne'e ba jerasaun sira mai ne'e. Iha Kom, Beasu, iha fatin sira-ne'e mak 100%. Iha Dili 97 ka por cento. I ha'u, 97, 100%, ha'u ladún interese, tanba ha'u lakohi, ha'u sei la haree, tanba ha'u lakohi lakon ha'u-nia matan. I ha'u iha de'it uma laran. Mas iha fatin Kom, iha besik, iha Jaco ne'ebá, iha tasi laran, iha Beasu, iha tasi laran, depois illa ida, fatin ida iha Papua, mós bele haree 100%. Ho fenómenu ida-ne'e, turista 5000, inklui sientista lubuk husi rai-liur, maka mai iha Timor-Leste hodi observa direta no halo peskiza variasaun ambiente, tantu tasi no rai-maran, hafoin akontese eklipse solár. No tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post hetan, katak eklipse solár akontese iha kapitál Dili ho pursentu 97 de'it, enkuantu iha Kom, Lautém no Beasu, Viqueque, pursentu 100. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.